Prince Dr. Emeka Ani. I am a Nollywood veteran actor. Since December 7th, I've been in this hospital. This one don pass my hand. I beg, I need una help. Another Nollywood actor don cry out for her sick bed. Meanwhile, Ned Nwoko don plan to give out her daughter Julia to man wey be say e senior him, wey be the Ned Nwoko well well. This one na the plan wey dey for ground now. My correct people, make I first hail una. Hello, my wonderful kings and queens. You welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another video. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across this my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am, my correct people. Yes, this video na two in one. I wan talk about Ned Nwoko and this Nollywood actor wey una dey see so, my correct people. Make I first touch him own side. In case you no know who be this Nollywood actor, him name na Prince Chukwuemeka Ani. He dey act back then and he still dey act. No be say back then, he still dey act, but he dey mostly dey show for all this traditional movie and all that. Na him dey mostly dey show. I remember when I dey very, very young, I don watch many films wey concern this man, especially the one wey he act with all these, wetin dem dey call this guy? I don forget him name. No, all these old, old actors, na him dey mostly dey act with that time. Now, no, new, new ones, na him come full ground now. We no too know who be who again. So my correct people, this particular man wey una dey see so, na help na him dey cry for. He dey beg for the public make dem come help am, in the sense that he don dey for hospital now since December. Say everything wey e dey for him hand, he don spend all of them put. Dem no see the head, dem no see the tail. Say right now, na the thing don pass him hand. He no get anything for hand again. Na he come cry come out whether anybody go fit get church mind take help am, my correct people. Hey, as I come dey see this video, I come dey talk say not again. E never even reach 2 weeks, abi a week, when e be say we first dey talk of Ernest Asuzu. Una know say that one, na so e first take go viral. Na so e first start to dey beg on top of beg, dey ask for public make dem help am. Na play, na play, na play, na play. Na e come be say that man now, e don go die kingdom come, my correct people. E never tey now, we don even hear plenty, plenty ones for inside this January. Nollywood actors, Nollywood actors. This one happen, my correct people. I come dey ask, wetin dey happen for inside Nollywood? Abi dem get something wey dem plant for inside there? Why e come be say na so so men na im dey always dey come out, dey go through, dey pass through the same thing every time, my correct people? So wetin make me I really dey present this video, because apart from say the man, this man, e dey beg the public make dem help am, we need to share the video in case anybody dey wey be say God touch him mind, say he wan help am. Apart from that one, when I still see the video dey go viral, I dey see many people comment wetin people dey talk for there. In short, no be everybody even say make dem even fans dem go take help am sef. Many things wey people dey talk for there. Oga, why you no save? Why you no save for the rainy day? Why you no gather money down? My correct people, make una see o. Person dey gather money down for sickness again? Who go talk say he dey save money, say make him take cure sickness? Nobody, my correct people. No be the way wey people dey think am, no be so. Person dey gather money down for the future, and God forbid bad thing, if that thing dey call, make God no let person see bad thing, say that thing dey call sickness come, e go comot all of them for your hand. So I believe say this man na maybe e don dey do am tey tey, e don dey do am on him own. The thing don pass him hand, e no fit do am again. Na him come make am, him come cry come out. So person no go fit talk say anybody wey just cry come out for help, mean say that person e no plan for a future, e no gather for a future. And another thing wey I come dey talk again be say this Nollywood industry, dem get wetin dem plant for inside. Why e be say we no dey see the females when e dey for inside, dem dey pass through this kind predicament, dem dey come for video every time dey ask for help, say the thing don pass their hand? Why e be say na so so the men? And apart from that one, all this Nollywood, their oga abi their madam when e dey for inside their meeting, when dem dey for there, dem no dey plan? Dem don see this thing don dey rampant for inside that their Nollywood. People dey always dey go through the same things every time. Dem never reach time wey be say whether na GoFundMe or something wey be say dem go arrange down, wey be say if occasion like this warrant, dem go fit get where dem go dey collect, make dem take care of their member. My correct people, I no understand the whole matter again, because the thing don dey tire me. Every time, every time, na the same, same story na we dey see. I really feel bad for this man sha, because many people know am, and many people go really feel bad when dem still see this video. So I just still share am for now. So anybody wey be say e get one wey wan talk for inside, make e just still throway im own for inside. So my correct people, na the way wey I take see am, na so I take bring am for una so. So I go jump to the next level of this video. So the next one na about Ned Nwoko. Hey, hey. People go say every time, every time Ned Nwoko. Yes, my people, as far as say dem dey post every time, every time, dem dey post am. So if you no wan dey hear about Ned Nwoko again and Regina Daniel, make you dey tell dem say make dem limit the way say dey post their things. That is their stuff. That's anything wey concern their matter. Make dem no dey post am for the public again, because the moment dem dey post am, people go help dem dey talk am. Yes, na that our work na to come analyze am. So my correct people, this one don dey go viral again. We know say the one concerning the Moroccan wife and the birthday and everything wey dem do, those one first dey one corner. So this one now come just still come for inside. So I no know whether na Ned Nwoko post picture or wetin him post anyway. I no really know wetin him post, but I only see say somebody comment wey be say na this comment wey this person comment, na the thing come dey go viral. So this person come ask Ned Nwoko, he come tell am say, "Your age mate will marry your beautiful daughter Julia one day." Na him Ned Nwoko come answer and come say, "That is my prayer. She deserves a mature, responsible, honest, rich man who will appreciate her every day." Hey, my people, una believe that word say na Ned Nwoko na him talk am. Say Ned Nwoko go come talk say him plan na, him prayer na for him to see old man like am, make him carry this him beautiful daughter wey dey call Julia, carry am give am as husband, as wife. My correct people, una believe that one? My people, I no believe that one, because many people, when you see this something, some believe, some no believe. But me myself personally, I no believe. So as this Julia just fine reach now, una think say this Ned Nwoko say he plan na to carry am go give one papa one day. That is, go carry am go give one ancestors or wetin dem dey call am, go put am for him hand say na him wife. My people, I no believe say that one go possible. Oyibo people dey call am say impossible. Yes, my people, una know why? Una know say one, I know say na Regina Daniel na him dey operate this Ned Nwoko IG. That is the handle. Na Regina Daniel na him dey operate am. Yes, because Ned Nwoko no go fit sit down for there 24 hours. Any small thing wey person tell am, he go respond. Anything wey person tell am, he go respond. E never reach 1 week now when somebody first tell am say he like Phyllis Thompson, that Zambia woman. He only just talk am. He no talk whether na him wife, he no talk whether na him babe. He just only talk say he like am. Before you know it, Ned Nwoko don answer. My people, na Regina Daniel na him dey answer all those things. I no believe say Ned Nwoko go get time take sit down, come dey read comment one by one, come dey edit things wey be say e no call for, e go dey respond to all of them. Na Regina Daniel handwork na him be that. So I believe say Regina Daniel just dey talk all those one to take cover her own side, to take defend herself. So if e be say Ned Nwoko sef even dey plan say he wan give this him beautiful daughter Julia to old man like her, that is, he wan carry am give a person wey even don even old pass the Ned Nwoko. This Julia now sef, e don grow, e die, e senior Regina Daniel well well. E never even dey think, I no sure whether e dey think of marriage now sef. Ned Nwoko wan give am to marriage, e no go wait till e go reach this time, because this girl, Ned Nwoko don, e be like say Ned Nwoko don spend money take train this girl finish. One day, go come carry am go give one old man. E no possible. Make una remember say Ned Nwoko talk say when he dey marry all these young young women like Regina Daniel and co and the other wives, he dey marry them young young. He dey marry them because he dey help them out of poverty. That one na the thing wey Ned Nwoko talk for that interview wey he do for that BBC that time. He talk say he dey take am dey help them, dey comot for poverty. Say na him own little way to contribute to the society. My people, una don see am. People wey dey talk say Ned Nwoko no dey help, upon all the money wey he get, dem no dey see wetin take am dey do. Ned Nwoko dey help o. Him own help na to marry women comot wey be say dem no get husband, marry dem comot for street so that dem no go come end up to be olosho. But brother Solo forget say plenty plenty ladies dey wey be say dem don even be like mama, wey be say dem don overripe, dem don pass who dey marry sef. Ned Nwoko no dey near dem. Na the small small one wey be say water never dry for their head, na Ned Nwoko talk say he dey help dem put for house, as say na poverty, he dey comot dem for poverty. So my point is that Ned Nwoko say he dey help people comot for the street, he dey marry them because he dey help them comot for inside poverty. So this Julia wey be Ned Nwoko pikin now, na inside money dem for born am. So which poverty go come dey worry am? That is, which kind hungry go come dey worry am when e come be say na old man go come marry am? Ned Nwoko marry Regina Daniel and the rest based on say he wan take am help them so that hungry no go finish them with the family, according to Ned Nwoko. But for me, Regina Daniel was doing well. Na she talk say she get open eye, say na this man na he dey find. That one na her choice. Ehen. So e no go work like that. And even though say this Julia sef e don reach to marry, I no look say Ned Nwoko sef go fit choose husband put for hand. La la laye laye. I no sure say that one go possible, my correct people. And again, I no sure say any man wey go be say go come ask of Julia hand, say he wan marry am, say e go even be okrika seller. E no go possible. So if Ned Nwoko na him talk say, according to Regina Daniel, my correct people, because me I dey feel say na Regina Daniel na him dey write all this thing. If Ned Nwoko talk say wetin he write, say she deserve a mature, responsible, honest, rich man. He put rich man. Make una underline that place. He say rich man who will appreciate her every day. So that means say young men wey e rich no dey for that our Africa again. Africa as a whole, no young man wey e rich again. No young man wey go fit appreciate any woman wey e rich again. That is na only old man. That is any woman wey e want make man appreciate am and make e treat am well and make e get money, e must be old man, e must be ancestors. My correct people, make una look that word. So from there now I know say na no be Ned Nwoko dey write all these things. Na Regina Daniel na him dey write all these things, my correct people. So when I look the whole matter, I say Regina Daniel still get a very long way to go. Una go dey talk say why person dey talk Regina Daniel matter. Una never, people wey dey always talk this thing say leave Regina Daniel alone. If you really like Regina Daniel, you don ever find how you go take reach her, tell her say, my dear, keep your stuff away from the public so that people no go dey talk your matter again. Your matter be like say e don dey too much. You don advise her like that if you really like am? Na we wey be say we be the blogger wey come dey analyze the thing, na people dey always dey wan face. When e be say the real person wey you need to face, when you dey post the things, you no go tell am. You go come dey tell us when e be say even we when you dey tell the something sef, Regina Daniel sef, e no go get the message through us at all at all. So as I look this whole matter, I say if Regina Daniel continue like this, the thing go hard am well well, because one, the thing wey I dey see for there, her maturity dey there, e be like that is Regina na small pikin wey be say e no dey mature in any way. Yes, Regina Daniel sef never even dey mature for the way wey I dey look am for relationship, talk less of say to be marriage, not to talk of say na polygamy. I no look am like that at all at all. Because this one na girl, this one na babe, girl wey be say she always want wetin she want right from time. That is, nobody dey question her authority. Na wetin she want, na she dey do according to her mama. Na so her mama talk say na wetin Regina Daniel want. Even this Ned Nwoko wey e marry, say na Regina Daniel decision. So for she to come into this kind house wey be polygamy, and person go come dey tell am say see her step, see how e go waka, see e boundary. The thing go dey strange to Regina Daniel. E go hard for her to handle all those things. But the whole matter, the whole truth wey dey inside be say, the thing wey dey pain me for the whole matter be say, Regina Daniel get bright future. E get career wey be say e don build right from small pikin when e dey 6, 7 years. E get another thing wey be say e dey train himself for school, wey be say e get another promising future. Many many things dey ground for Regina Daniel. Now if una look all these things now, everything be like say dem don flush everything out, my correct people. Make una look am. Regina Daniel, una don see am say e dey act again when e marry Ned? E no dey act again. E no dey even dey do something near any of his colleagues again. Una don see any Nollywood people wey be say dem get anything wey dem dey do, Regina Daniel go dey there, dem invite Regina Daniel? E no dey there. No one dey come in place. The ones wey dem come, maybe na dem come by theirself. Regina Daniel no dey go anybody this thing. Na only Ned Nwoko and the family circle na im Regina Daniel come dey. E don throw away everything, don flush everything out. The only work wey Regina Daniel come dey do now na to dey respond to any comment wey person make. E go dey look am day and night, dey respond. Only she one. Na im she dey, that is, e just be like person wey be like say e dey fight himself. Nobody dey fight am, e dey fight himself. So with all these things, dem go dey affect her, dem go dey affect her emotionally. Una see where I dey talk, wetin make am Regina Daniel be like that. So na all those things, na dem dey chop Regina Daniel up, because the thing, she dey fight with herself. That is, nobody dey follow her. Na only she one just be like say e dey fight herself. Because even the Ned Nwoko sef, e go don even tire for the whole thing. We know say na popularity na im Ned Nwoko want, but the way wey e come be now, e come be like say the thing don turn around, or the thing don cover Ned Nwoko. E don cover Ned Nwoko head. And I know that one sef go dey talk. Only say we no know. One day, one day, e go still talk, e go still cry come out. Because the time when Ned Nwoko never know Regina Daniel, e dey do all the things jejeleje. Even all this money wey dem say e go chop for people hand for their village, collect land, everything, nobody dey hear. E don tey when that matter happen o. My people, I no be say I dey try to divert, I just dey try to bring out some point. E don tey when that matter happen, but nobody dey talk and nobody hear. No be last last the people come dey cry come out. When they even cry come out, they say the thing don start tey tey. But na because of Regina Daniel, na we come dey hear all those things. So my people, if una still look am, Ned Nwoko sef go don tire somehow for the Regina Daniel wahala, but e no go let am do. Two of them na one one chance na im dey enter. So my correct people, make una sef sef still look am, make una still chook una mouth put to say Ned Nwoko say e prayer na to find rich old man wey e go carry this beautiful daughter wey dem dey call Julia give, wey e go appreciate am. That means say no young man wey e go fit appreciate that e daughter again. No young man wey e go rich again. So my correct people, make una sef still talk now. I know say some people see say anything no dey. Say dem go fit carry their pikin give man wey e don even old pass Ned Nwoko. That one na for them. Me, I no go fit do am. Abeg, if you go fit do am, make you still let us know, because many people still dey wey dem be like Regina Daniel mama, wey dem dey desperate, wey be say even though dem see person wey be say e old pass Ned Nwoko, dem go still carry that their small pikin, dem go still carry am give am. Ah, ah. Ned Nwoko no go try that kind thing, my correct people. He want pikin wey be say him with the pikin with the man go old together, they go enjoy life together. The one wey Regina Daniel dey now, when e be say they never even start, they never even start. Regina Daniel don be only 1 year of marriage. Eh? We never reach 10 years o. With this one, as if Regina Daniel, before she reach 30 years, I don't know how Regina Daniel will be. That Moroccan woman wey be say na 30 years now, see how she be. So I think I see how she still be. She still look kinky. If Regina Daniel continue like this, before she reach that age, you no go let them look for her again. So my correct people, make una sef drop una comment. How una see the matter? Wetin una think about it? So I go hang the matter and the tori for here. I go see una very soon for my next video. When you no go too take from now, I beg, if you be say today na your first time when you dey come across this my channel and you never subscribe, I beg, no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct subscriber, my returning subscriber, my viewers, I appreciate una. I thank una, I hail una. I go see una very soon for my next video when you no go too take from now. Have a blessed day. Bye bye.